Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, Allah ta'ala family. Nafijahad bolom fil fi'lil mustaqbal al ma'lum. Ibar fáñs magi hon, nafijahad bolom, tor fi'lil mustaqbal ma'lum. Ibar nafijahad bolom, ek ek na gori bec kom gori. Tóile añárar maze nafijahad bolom, tor fi'lil mustaqbal ma'lum gori bana de. Lom uore, lom ore, fi'il mudari táke. Mane diyo. For example, masalan, yaf'alu, fi'il mudari na? Masalan, yaf'alu cúru. Yaf'alu cúru di kene mane? Lom ainiya. Ainiya. Tarfore, ahiri to ki hoiye? Aini bade. Lom ibe fi'il mudari. Fañs zagar maze ki goribo? Fañs zagar maze ki goribo? Jozom goribo, sakin goribo. Tóile fañs zaga ki? Wahid muzakkar gaib, wahid muannas gaib, wahid muzakkar hadir, wahid mutakallim, wahid mutakallim. Yaf'alu, taf'alu, taf'alu, af'alu, naf'alu. Tóile lam yaf'al, lam taf'al, lam taf'al, lam af'al, lam naf'al. Thík asé? Lam yaf'al, lam taf'al, lam af'al, lam naf'al. Óiye. Tóile fañs zagar maze ki goribo? Lome fi'il mudari fañs zagar maze jozom goribo, sakin goribo. Are? Tóile zodi horfe illat no tákile, no tákile? Horfe illat mane biyari mahruf. Ei niki dere de furda goi. Mane, situation ose ki? Horfe illat howa ase. Inno ai ki wa, alif ya, wa yo. Ende dalla gole ki yo? Yo, wai. Waw, alif ya bole wai no bane bole. Tóile horfe illat no tákile, horfe illat tákile kalla fela dibo. Lam ale horfe illat ki gori dibo? Mato na, ki gori dibo? Sakin gori dibo. Tóile ami ki mesal faiya? Lam yada'u, lam yarmi, lam yakhsha. Lam asé de yad'u, iba asol mane lam yad'u asil. Ki asil? Lam yad'u. Mane, lam aiyóre, aiyóre wa horfe illat de ware fela dibo lage. Horfe illat tákile horfe fela dibo. Horfe illat nai de óile jozom goribo, sakin goribo. Mane ki